sa bula na wekada na dau vata toka mai na noda gauna ni Vakekeli, kena isevu tiko ena yabaki oqo, 2021, ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, turaga na ovisa Rusiate Tudravu, na Komisina Vakatawa ni Tabacakacaka ni Ovisa. Sa bula vinaka. Vinaka, bula vinaka, Butabua. Matai na noqu vakavinavinaka levu ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa ki na valeniwalesi, ni rawa ni nanumi me mai dua na veitalanoa ena itekivu ni yabaki. Ni da vakarau lako curuma yani na yabaki sa tu oqo e matada kei na kena veiqaravi. Au cavuta na vakavinavinaka levu ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa ni rawa ni nanumi me da mai veitalanoa, da mai veibulagoci. Ena rai rabailevu e tiko na tabacakacaka ni ovisa ni yaga me da na dau veivakararamataki tiko ena veigauna kece me vukei tiko na noda ilakolako ni noda maroroi tiko na lawa ni noda vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna oqo. Dusi tiko vakalevu na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, ni vosoti au ni vakadre toka yani na itukutuku oya. Dodonu me na vakavinavinakataki tale toka ga na veiqaravi sa qaravi toka mai ena yabaki sa oti, sa tekivu tale e dua na yabaki vou, na kena veiqaravi cava e rawa ni keimami namaka na lewe ni vanua ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka. Se bera ga ni dua na noqu ivakamacala lekaleka, au via vakabula raraba vei keda na lewe i Viti eda vakarorogo tiko. Au vakabula raraba tiko yani vei kemuni ena bula vinaka kei na marau ni da yacova na yabaki vou, da vakavinavinakataka tiko na nona loloma kei na nona veituberi na noda Kalou ena noda bula. Veivanua eso ni tiko voli kina ni rogoca tiko mai na veitalanoa na siga levu oqo, au sa vakabula tiko yani. Vakabula tiko yani ki na, vakabibi ki na ivanua levu, na yasana e tolu, ena kena bikai tiko na leqa ni vakacaca, me vaka e kauta mai na cagilaba o Yasa kei na veivakatorocaketaki ni noda vakalesui tale ki na bula eda tu voli kina e liu. Au sa vakabula raraba tiko yani ki na noda veikorokoro, vakavinavinakataki tiko na itavi e qaravi ena yabaki sa oti kei na veika eda lako curuma, ka da nuitaka vata tiko ni na lesu tale mai na noda bula vinaka ena veika eso eda lako curuma. Tabacakacaka ni ovisa ena yabaki oqo e vakabibitaka na vakavinakataki ni veiqaravi. Ya na ka e vakabibitaki ena loma ni tolu na vula tu oqo e matada, ka na qai tosoi tiko yani ena loma ni yabaki. Me vaka ni sa vakaraitaka toka ni levu na kudru e basika tiko mai ena loma ni tabacakacaka ka coka tiko na gacagaca ni veiqaravi. O yau na gauna au tekivu taura kina na cakacaka ni kena liutaki na tabacakacaka ni ovisa vakatawa tiko ni ra tiko vakavuli na turaga na komisina, au vakabibitaka e rua na ka me davo kina na ituvatuva ni noqu cakacaka. Kena imatai, na kena vaqaqacotaki na veimaliwai taudaku ni tabacakacaka ni ovisa ena veisaqata kece, ena veivanua kece, ena veitikotiko kece, ena veisoqosoqo kece, kau nanuma ni ra yaga me ra cakacaka vata kei na ovisa ena noda vanua o Viti, na taudaku ni vanua oqo. Ya na matai ni vanua a davo toka kina na veika me keimami vakavinakataka. Na kena ikarua, na kena laurai sara ga na gacagaca ni veiqaravi e loma, the process and system, e. Koya e davo tiko mai kea na ka au vakabibitaka. Baleta au vakabauta o yau ni gauna e laurai vakavinaka kina na gacagaca ni veiqaravi e loma me davo vakavinaka, na ka eda na qai lai cakava e taudaku ena vinaka sara baleta ni sa tu vakavinaka na loma ni vale. Ia na yabaki vou oqo niu vakaraica lesu na veika e yaco tiko mai kei na veika e lesu tale tiko mai ena veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, au sa vakadewataka vei iratou na veiliutaki ena loma ni tabacakacaka, ka sa vakadewataki ena veiwasewase kece ni veiqaravi ni tolu na yabaki, tolu na macawa veitaravi oqo, tolu na vula, January, February, March. Ena tolu na vula ni neimami vakaukauwataka ena vakasama ni vuli vata kei na veitalanoa ena vuku ni kena vakavinakataki sara ga na neimami cakacaka ni veiqaravi. Oqo me tekivu sara ga ena neimami na vakavuli, tekivu vei au, ratou kece na turaga na ovisa veiliutaki, lako sobu me yacova sara ga na iotioti ni ovisa. Loma ni tolu na vula oqo na roll out kina, ena tosoi kina e dua na pakete ni vuli, customer service delivery, ka ratou na cakacaka kina o ratou na neitou tabana ni veiqaravi na Police Academy, Vakadavori kina dua na kena ituvatuva me rawa ni keimami vakalesui tale ki na cakacaka ni kena tovolei me vakavinakataki na neimami vakarau ni veiqaravi ena vosa, ena ivakarau ni cakacaka, na neimami ciqoma na ripote era lako mai, na veika eso e tu e luluqa tu ena loma ka dau kudrutaki vakalevu mai. Ko oqo keitou me na vinakata me vakavinakataki sara ga. Baleta me dua me lai yaco sara ga ki na kena vakaukauwataki na noda, na noqu kaciva e dua e lako mai keirau mai veivosaki vata, ke lako mai na siteseni. Kevaka meu vakasakasaka, meu vakasakasaka. Ya na ka e sa tou gadreva tiko me vakalesui tale mai vakavinaka. Vakabibi ena levu ni gauna ni veiveisau sa yaco tiko oqo. Vaka sa rawa ni da kaya, kena vosavosa bibi, vaka sa ulabaleti na noda raica na nona tagede ni bula e dua. E levu na gauna ira na gone ena loma ni tabacakacaka era vaka era sa yali tiko mai vei ira na veirokovi, na veidokai. Na noda vakasakasaka vei ira, eda vosa na talevoni, se da sota, da bula, na vakarokoroko, na veitalanoa me vakarokoroko. Io, baleta beka ni yaco tiko beka mai eso na ka ka sa tekivu bibi na icolacola, sa tekivu baya mai na ivakarau ni veitalanoa so na gauna. Se cava beka, e sega ni da kaya ni kauta mai ko gauna so na. Ia na bula ni vakarokoroko ni veiqaravi, koya kau via vakabibitaka tiko ena neimami lakolako vou na loma ni yabaki qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko na veivakadeitaki ya mai vua na komisina vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa, turaga na ovisa Rusiate Tudravu, mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli. Laurai tale tiko ga eso na malumalumu ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, keirau ni dua mada ga na kena itukutuku. Na. Levu tiko na, au kila ni lako vakalevu tiko na ivolamata. E levu na veivolavolai tiko kina ena so na ivakarau kaukauwa e vakayacora, vakayacora tiko na ovisa. E so na ka bibi ka dodonu me maroroi na loma ni tabacakacaka. Au kila ni vacilavi tiko vakalevu na kena veitalanoa ni yali tu ena loma ni vanua keimami yadrayadravi tu kina. Au via vakadinadinataka ni tu dina na malumalumu ena loma ni tabacakacaka ni ovisa ena veika e yaco tiko qo. Au sega ni na cakitaka se au vunitaka. Au via vakaraitaka ga ni veika kece era biu mai ka ripotetaki se tukunikataki mai e dua na ka e cakava e dua na ovisa. Au sa vakaraitaka oti tiko ni sega ni na vunitaki e dua na ka. Ke sa dua na ovisa e biu mai na kena ripote ni vakayacora e dua na ka kaukauwa vua e dua na lewe ni vanua, se na nona ivakarau, na nona itovo e sega ni salavata na ivakarau ni cakacaka, o koya na veilewaitaki. Kevaka e voroka na lawa levu, ena lako na mataveilewai. Kevaka e voroka na lawa ni neimami cakacaka ena loma ni tabacakacaka, na itovo, na ivakarau, ena curuma na kena veilewai ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ya na ka sa matata sara tu ga ena ilakolako keimami sa lako tiko kina qo. Vosoti au turaga na ovisa. Dere vinaka me na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Vei kemuni na wekada na dua vata toka mai na noda gauna oqo, mai noda vulagi tiko turaga na ovisa Rusiate Tudravu, na komisina vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa. Kerea ni vakuri tale mada na nomuni vakamacala. Au via taroga tiko ga na taro se na tabacakacaka ni ovisa ena sega ni ciqoma vakararaba na nodra vakamavoataki eso na lewe ni vanua. Se vakaevei? Io. Au via vakamatatataka keitou ni yaco mai dua na nona, dua na cala e beitaki kina dua na ovisa. Na ka keitou dau cakava rawa i liu, ena laurai na cala, na cala, na vakarau ni cala e vakayacori. Kevaka e cala ga ka voroki ga kina na lawa ga ni loma ni cakacaka ga e loma, ena lako ga kina neitou veilewai ga e loma. Kevaka e voroki kina na lawa levu ko vauci keda kece tiko, na ka au sa cakava tiko qo, kevaka e tiko so na nona livi, livi. Livi, vaqaqai. Na gauna sa oti kina na nona livi, se caka tiko ga na veivaqaqai, ena qai vakatau na ka e cakava, na kena musu na kena isau. So, interdiction with 50%, dua ka 50 beka na pasede, se so sa, e so qo era musu sara tu ga vakadua na kedra isau. e so 75. E vakatau tiko na vakatulewa e vakayacori, baleta na cala e vakayacora tiko na ovisa. Ya na ka keitou cakava tiko qo. Baleta e levu era dau vakataroga, e. E so tale ga era tukuna tiko mai, o ra sa caka oti, sa ra laurai tale tiko ni ra cakacaka. Io, e ga meu vakabibitaka ke meu vakamatatataka. Na ovisa e tautauvata ga kei ira na lewe ni vanua kece ga. Ena qai lai matata ki na mataveilewai na nona vakadinadinataki ni cakava. Kena vosavosataki, unless, innocent kece na tamata, unless proven guilty in the court of law. Kena ibalebale, sega ni rawa niu mai totogitaka rawa tiko qo na tamata ni se bera ni qai lai totogitaki koya na mataveilewai. Au na bula ni veiliutaki, au rai vakararaba. Au raica tale ga na nodra bula na gone. Au raica tale ga ni gauna dredre eda lako curuma tiko. Tekivu na vuli, siganisucu sa oti, vakatawase. So era sega tu ni veisaumi baleta na cala era cakava. So veimama, so e vaka tu ya na rai raraba ena vuku ni veiliutaki. Na ya na idavodavo e davo tiko. Ena vuku ni nona ni dua e voroka na lawa. Na ituvatuva ya e dau vakayacori me baleti ira. Kevaka era, taura mada, ke dua na ovisa e vaculaka sara ga vakaca e dua mavoa, se mani lai mate kina e dua. Koya sa tukuna, okay, taura ga na nomu livi qo, sa sega tale ga ni o na saumi nomu cakacaka, waraka yani na nomu veilewai ena mataveilewai levu. Ni sa vakaiotaki ga mai na mata, vakadinadinataki na mataveilewai levu ni sa cala dina, o koya sa suka sara ga na tabacakacaka ni ovisa. Ia e so tale ga, baleta na kaukauwa ga tiko na tabacakacaka ni, na komisina ni ovisa, sa rawa ni vakaceguya tale ga e dua. Qai lai waraka tiko yani tuba na nomu veilewai. So e tu kece ya na vakatulewa meu na qai mai vakayacora niu raica vakararaba tiko. Ia, na ka ga au via vakamatatataka i ke, e sega ni dau mai caka tiko na veiciqomi vakarawarawa na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Au sa vakamatatataka oti vei ira na ovisa, ni ko sa cala, ciqoma. Ciqoma na itotogi ni nomu cala. Ena sega ni rawa ni na da mai veimaroroi tiko baleta ni sa mavoa e dua na lewe ni vanua, se sa mate e dua na lewe ni vanua ena ka eda cakava na ovisa. O na tamata yadudua sa matata vakavinaka tiko vei ira na ovisa na veitalanoa ni veika ena yaco. So ga na gauna dau levu na kunu baleta ni berabera vakalailai na vakatulewa, se ra cakacaka tiko ga, ia era sa taba tiko mai ni ra cala. Ia au nanuma meu vakamatatataka, na mataveilewai taudua ga ena qai vakadinadinataka na nona cala e dua. O yau na rai vakatama, au na tamadra na ovisa. Au na raica tale ga me tau na itotogi e veiganiti vata kei na ka e caka tiko. Ena sega ni rawa niu na mai yavalati tu ga vakarawarawa mai vua na nodra vosa na lewe ni vanua. Baleta na gone oqo e noqu gone, noqu liga ni cakacaka. Dina ga niu na vakadavora na kena idavodavo, ia e tu na kena gaunisala me vakadavori kina, me rawa ni vukei koya tale tu ga, me vukei koya tale tu ga, me na raica me na vuli mai na ka e cakava. Ena icavacava ni veika kece eda cakava, na veiliutaki e dau vinakata me vulica o koya na nona lesoni. Sa cala, sa na cola kena itotogi. Ia na itotogi e soli vua me na vukei koya, me na vulica tale ga ni vakadinadinataka ni nona cala, sa ciqoma na ka e rau sota vata kei na totogi e biu vua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo. Na qai dola tiko na talevoni kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa se na ulutaga eda veitalanoa toka kina na gauna oqo, eda veitalanoa raraba tiko ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, ena vuku ni veiqaravi ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ka vaka kina na nodra veiqaravi me baleti keda na lewe ni vanua. Kerea ni toso sara tiko na ivakamacala ena vuku ni veika o ni sa vakaraitaka tiko ni na dau vakabibitaki tale tiko ga kevaka e dua na ovisa e sa vakayacora e dua na cakacaka ni veivaqaqai se na veivakamavoataki ena gauna ni veivesu, sa laki yaco kina na mavoa se mani bibi sara sa na yaco kina na mate. A cava ena dau vakaivei na balavu ni kena tauri toka na nona, na kena dikevi na mataqali kisi vaka oqo? Io. Keitou na tabacakacaka ni ovisa na kena totolo ga na kena vinaka baleta me rawa ni vukea na lomatarotaro. Baleta na macala ni veivaqaqai e dau kauta mai na vakacegu vei ira na lewe ni vanua. E levu na kisi tale ga e caka tu qo na kena veivaqaqai era beitaki tu kina o ira era vakaitutu torocake. Ra tu na matanitu, era tu na tabana ni bisinisi, era tu na veivanua tale eso. Ia, meda kila tiko ena buturara ni veivaqaqai e tautauvata kece na tamata. Tautauvata kece na veivaqai. Kena ibalebale, se na ka ga ena vakabibitaki tiko i ke, na kena vakatotolotaki na ka me cakava na ovisa, baleta me rawa ni kau yani kina vakatotolo. Kevaka sa tiko na ivakadinadina, kau yani vakatotolo i veilewai. Kevaka sa sega, vakadewataki ni sega ni dua na ivakadinadina e tiko, sa na sogo na kena kisi. Na veika vaya. Na ka, na kena vakatotolotaki ga vakavinaka, baleta me rawa ni ra vakacegu kina na lewe ni vanua ena veika era mai ripotetaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, dere vinaka turaga ni ovisa, me na dua tale mada na cegu lekaleka. Vinaka. Ni bera ni na vakuri sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Turaga ni ovisa, levu era dau taroga tale tiko ga se ena so na nomudou kisi ni veivaqai se na ripote beka ni veivaqai. E dau vakau ki na tabana ni veibeitaki ni matanitu, me na dau laki vakadikeva ka vakatulewa tale ga mai kina. Kerea ni vakamacala mada ena vuku ni tikina oya. Io, e tiko eso na cala bibi dau vaqaqai, ena gadreva na veivakasalataki kei na veivakaiotaki ni tabana ni veibeitaki ni matanitu me qai rawa ni kau kina na mataveilewai. E tiko tale ga eso na kisi, keitou dau tara vakasala vei iratou na tabana ni veibeitaki me ratou vukei keitou ena vuku ni kena vakatulewataki e dua na kisi keitou vaqaqa tiko. Ya na ivakarau ga ni cakacaka ka biu tu baleta na kena vinakati ga me na veivaqaqai e caka me kakua ni, me kakua beka ni lai, ni vakatabakidua. Se kena ivosavosataki beka me kua ni laurai ni o keitou sa raica vakatikitiki, vakanatutu e dua na ka me baleta koya e beitaki tiko. Koya dau, so na kisi keitou raica ni kisi, vaka na kena ka vosavosa beka vakaperitania, vakavavalagi, cases of national interest. Ka ra tiko kina eso era veiliutaki tiko na noda vanua. Sa na yaga vei keitou me keitou kerea vei iratou na tabana ni veibeitaki, dou solia mada mai e dua na veivakasalataki ena vuku ni kisi qo. Se lako tiko qo, ka lako tiko mai kina eso ra keimami veiliutaki tiko qo. Ni na raica ni keitou dau, ni tou so ni taro. Sa caka oti na veivaqaqai, sa biu vei iratou na DPP, tabana ni veibeitaki. Me ratou lai raica, ratou lai vakadikeva, o ratou qai biuta mai na nodratou rai. Ena nodratou rai keitou vakabauta ni ko na rai taudaku ni tabacakacaka, it's an independent. Me ratou qai biuta mai, ratou vakadeitaka, okay. Sa donu. So na kisi e beitaki kina na ovisa. Keimami, ni keimami beitaki ena cala keimami cakava, na veivaqaqai kece ena dau gole vei iratou na tabana ni veibeitaki me ratou lai solia mai kina na nodratou rai ena veika eso. Ni na raica tiko ni levu na kisi keitou beitaki ya. Mai vaqaqai na o ira era tiko na matanitu, e kau i kea. Ra qai lai raica, ra qai lai biuta mai. Ia e dau levu na vosa e dau tau. E levu era dau vakalewa na vakarau ni veivaqaqai, se na kena wasei vaqo, ko e lako i kea, ko e sega. Se cava e berabera kina ko e qo, se. Au dau ciqoma tu na veitalanoa vaya. Baleta ya na nona rai kei na nona galala e dua me dau vosa mai kina. Ia, so na gauna, so na vakamacala eda dau cakava tu, e veicalati sara ga baleta ni da sega ni kila na ka taucoko me baleta na veivaqaqai, da qai dau vosa tu, e. Eda qai dau via vakamacalataka tu eso na ka. O yau, Butabua, dau so na gauna dau kubuta loko sara tu ga noqu rarawa, e. Ni so e vakamacala tu mai qo, so ra sega ni tu ena noda vanua. Era tu mai valagi. Era vakamacala tu mai ena so na ka e caka tu qo e Viti. Eda rokova, da doka na nodra galala. Ira vakaraitaka mai na yalodra. Ia, qai ka bibi e kea, ni ra sa cavuta tiko mai na ka era cavuta, sa vakarorogo tu na kai Viti ena veiyasai vuravura. Qai so na ka e cauraki tiko mai, e vaka era so ni ra sega ni kila vakavinaka, ra sega ni totoni vakavinaka na ka e cavuti tiko. Vaka ra sa lai vakabauta ni sa dina tiko na ka e tukuni tiko mai qo. E na ka e yaco tiko na noda vanua na gauna qo. Koya e bibi kina na neimami dau yaco mai, keimami na vakalesilesi vakamatanitu, na veitabana. Meda mai veibula oqo, da veivakararamataki. Me rawa ni matata kina na veika eso e lako tiko. Au sa vosa ga ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa, ena vuku i keitou. Keitou sa saga vakakaukauwa tiko ko ira kece na kisi makawa ko ra tu, ko ra se bera tu ni, ko ra sa vakatarogi makawa tiko mai. Keitou vakasasaga vakaukaua me keitou vakamatatataki keitou kina, keitou cakava. Ko sa sega ni rawa ni toso na kena veivaqaqai me sa vakaraitaki ni sa sega ni rawa ni toso tale kina dua na ka. Koya e tiko na ka e dodonu me na veilewaitaki kina e dua, me keitou vakatotolotaka. Ya na ka kece e tiki tiko ni neitou raica tiko na neitou veiqaravi e loma, ena loma ni yabaki vou keitou lako tiko kina oqo. Me vaqaqacotaki, vakatotolotaki, da sauma vakatotolo na vakatarotaro e yaco tiko mai. Baleta ni sa kila vinaka Butobu na gauna oqo, ka kece sa lako na ivolamata. Io. E levu na ka sa lako. E so na ka e sega ni biu tu vakaripote ena siteseni. Sa biu ga na ivolamata. Io, sa ra nanuma na tamata, oqo na vanua me biu kina, qai yavala kina na tabacakacaka ni ovisa. Niu tiko na vakasama ya, dodonu meu vakamatatataka. Keitou na dau vinakata me ripotetaki na ka ena siteseni. Me biu na siteseni. Baleta e bibi ya vei keitou. Baleta ya e vakaivolataki kina na ka e yaco, na ka e me ripotetaki. Baleta o koya me mai biuta na nona ripote, o koya me na solia na nona itukutuku ni veika e yaco tiko. Ia e so na ka sa ra biu tiko qo na ivolamata, sa vaka me yavalata na bula, na yavalata na ka, ka keitou sa dau totolo ga kina. Na vakabibi kevaka e coka tiko mai na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, me keitou vakamatatataka kina na ka keitou vinakata me keitou vakamatatataka rawa. Ni vosoti au, turaga na ovisa. Ia dodonu me biu vana, me biu raraba tu vaya, se dodonu me na vakamuri ga na kena, ke sa mani dua na kisi, ripotetaki na tabacakacaka. Ia keitou vinakata tiko me ripotetaki na ka kece. Me biu na ripote. Baleta na ka bibi ke, kevaka era vinakata o ira na biuta ya ki na ivolamata, me na kau i valaveilewai, e dua na tamata me na vola itukutuku kina. E sega ni mai vola tukutuku na ivolamata. Io. Da qai raica tale ga ni biu e dua na ka na ivolamata, sa tekivu na veidusi, sa tekivu na soli vakasama, e sega ni laurai tiko na dina ni ka dina e yaco tiko. So na gauna sa mai tu na veibeitaki vua e dua ena ka e caka, ka sega tu ni vakadinadinataki ni a cakava dina se sega. Ena bibi ni ka tara kina na bula ni tamata yadudua, mavoa na vuvale, mavoa na veiwekani, baleta ni sa lai lako na kena veitalanoa. E so ra vosa tu mai ya, koya e sega ni sara ga ni kila tiko o koya dua na ka, koya vakarogoca, vakawilika tiko ga na ka e volai tiko, sa tekivu biuta mai o koya na nona rai, nona vakasama. Sa qai so ra wiliwili tu, sa qai ra, o, oi, sa dina na ka. Sa qai buli kea e dua na vakasama. Me sa da nanuma sara ga sa dua na ka dina qo. Ka sega ni, e sega ni soli na galala me vakayacora. Koya keitou dau kerea tiko kina. Biuta na nomu ripote. Na ka kece me baleta ni o ripotaka, biuta me ripotetaki. Baleta me caka vakavinaka na kena veivaqaqai. Me ra soli tukutuku kina na tamata. Oti ke vakavekauta dua na ka mataveilewai, e na vinakati kea na ivakadinadina. Io. Ena sega ni rawa ni da na kauta mai na Facebook qori me da qai kauta tu na lai vakadinadina, e sega ni dua na ka e rawata o koya na mataveilewai. Io. Vinaka vakalevu sara turaga na ovisa, daru vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV, mai noda vulagi tiko, noda vulagi tiko turaga na ovisa Rusiate Tudravu, na Komisina Vakatawa ni Tabacakacaka ni Ovisa. Da veitalanoa mada ena vuku ni veika e baleta na lawa ni vakatatabu ni veitosoyaki, na curfew. Au kila ni tiko eso na iwiliwili ni lewe ni vanua era vesu ena kena voroki tiko na lawa ni vakatatabu ni veitosoyaki mai na 11 na kaloko ena bogi kei na 4 na kaloko ena mataka caca ni siga kadua. Vinaka Butobu. Au via tekivu ena noqu via vakabibitaka me da kila na cava na vu ni tiko ni vakatatabu. Baleta kevaka eda na kila vakavinaka oqo, ena qai rawa ni da na sega ni na voroka tiko na lawa ni vakatatabu e biu tu mai na noda nanumi na lewe i Viti. Baleta na da sa kila kece na mate koya sa vakamate tamata tu i vuravura oqo. O keda na kei keda na lewe i Viti, dodonu me da vakavinavinakataka na totolo ni nona yavala na matanitu ena veivakasalataki ni tabana ni bula, keitou mai veiqaravi kina na veitabana kece, oka kina na ovisa, ena vuku ni kena caka na vakatatabu ni noda veitosoyaki, ka mai sogo kina na veivukayaki, vakalailaitaki na noda veitosoyaki. ena kena maroroi na noda bula me kakua ni vakatetei na mate oqo. Ni da vakasamataka tiko na vakatatabu, da vakasamataka vata tiko na cava na kena inaki, na cava a caka kina. E caka na vakatatabu me dua na kena inaki, ena kena maroroi na noda bula me kakua ni da vakadewataka kevaka na mani yaco ka sa tiko e Viti na mate oqo, ko sa vakamate tamata tiko. Keda me da kila na veivanua i vuravura sa mate kina na milioni. Udolu, udolu, sa lai keda, sa voleka sa yacova na milioni na tamata era mate qo. Eda qai vakasamataki keda e Viti, keda se qai voleka tiko ni qo na dua na milioni na keda iwiliwili. Eda qai vakasamataka kevaka me a sini caka na ka qo. Me sa tekivu da dolava tu ga na noda katuba ni veilakoyaki, ra sobu ga mai, ra kauta mai na mate qo, ra mai curuma na noda veikorokoro. A sega ni dua na ka vaqo e caka. Sa qai dua na kawaboko ni kai Viti vinaka ke a yaco na dua na gauna. Tekivu mai na yabaki sa oti me yacova mai qo, kevaka me a sini vaqo na ka e vakayacori. Keitou na tabacakacaka ni ovisa, na gauna ga tukuni kina me keitou sa yadrayadravi, keitou qarava tu mai neitou itavi ya mai na yabaki sa oti, na vula o Maji, gauna tekivu kina. Keitou qarava tu me yacova mai qo. O ira na liga ni lawa ra sini oca ena veibogi, caka tu na veisau yadra, na veika kece. Io, na gauna ni da sini kila rawa kina e dua na ibalebale ni ka e caka tiko, ka da nanumi keda ga na noda via vakacegu ena lomada, na ka na yaco kina da na basuka na lawa. Me yacova tiko mai qo, au kila ni ra sa viavia 5600 vakacaca o ira era vesu. Ena gauna e vaqaqacotaki mai kina na soqosoqo ni vata, vata kei na o ira era basuka na veilakoyaki. Io. Koya na ka bibi au via mai vakabibitaka tiko na yakavi qo, ni na sega ni na laveti totolo na vakatatabu e lako tiko qo. Ena kena noda maroroi tu ga o keda na lewe i Viti. Na ka au kerea, via kerea tu ga, me da dau rokova ni dau tau eso na lewa vaqo, baleta e tiko na kena inaki vei keda na lewe i Viti. Me vinaka vei keda. Na gauna ga eda na nanumi keda ga kina vakataki keda, eda na dau yaco mai me da na basuka na lawa. Da lako, e levu tiko vei ira na vesu qo, ira na mateni. Ko ra voroka tiko na lawa, na nodra lawa vakaveitalia. Io. Na lawa ni noda tiko, e vinaka cake mo laki gunu se o lai kakau tu ga e nomu vale. E kauta tale ga mai e dua na veisau levu sara ga ena ivakarau ni noda bula na curfew e lako tiko qo. Au vakasamataka mada na siga ni vakatawase. Vakatawase, a dua na vakatawase malumu dina. Au mai taubale tu ena loma i Suva qo na bogi levu ni mai vakarau me veitalatala na 20, 20 ki na rua, me tekivu kidavaki na 21. Tou a vuki tu i loma ni, sega sara ga ni laurai. Ia oqo na vanua osooso na gauna kevaka me da tu vinaka tu. Ena vuku ni kena, ia sa dua na ka na noqu raica na veisau tale ga ni bula ni tamata ni sa tekivu me vakila ka veisautaki koya mai vua na gauna. Ia se tiko ga eso vei keda, se tiko ga na nona vakamuria tu ga na lomana. Io, sa davo tu ga na lewa, koya e kabata, e voroka na lawa, ena kati koya tale ga na kena isau. E levu na ka eda veitalanoa kina. Au via vakaraitaka tiko ga na ka kece e caka tiko qo e baleti keda, na noda maroroi. Me da raica ga na iyaloyalo levu ya. Da vakamuria, da veisautaki keda ga. Da veisautaki keda me da vakamuria yani na veika e davo tu. Ena so na vanua au vakaraica tiko ni levu sa tekivu me tuvana tale vakamatau na nona ituvatuva ni vuvale, na ka vakoro, ena vuku ni nodra soqo me baleta tiko ga na vakatatabu. Kau via vakadewataka tale ga, butobuto, na noqu vakavinavinaka. E dua na ka na vakavinavinaka ni tabacakacaka ni ovisa ni sa laurai ni da sa rokova tiko mai na lewe i Viti na vakatatabu. Vakabibi na noqu ka qo, baleta ni levu na qiri e lako mai na veiyanuyanu baleta na vakatatabu. Ia keitou sa vakamacala ga, era sa vakamuria. Era sa vakamuria tiko mai na veiyanuyanu, ira ko ra tiko ga vakadua ga ena yanuyanu, ra tiko ga ena nodra koro. Ia, era vakamuria vakavinaka tiko na veika kece me baleta na vakatatabu e vakayacori tiko. Au sa cavuta tiko ga kina na noqu vakavinavinaka ni sa dua na veisau levu ena vuku ni kena rokovi tiko na lawa ni noda vakatatabu, na noda veitosoyaki. Vinaka vakalevu sara, turaga na ovisa. Dua tale na kisi e tarai keda vakalevu tiko na vakacalaka e gaunisala. Io, na loma. Ka vakavuna tiko na mavoa, se sa kau tani sara tiko ga kina na bula. Na loma ni 10 na yabaki sa oti qo, ni keitou vakaraica lesu tiko, e tiko mai vei ira kece na kisi ka ra, na cala e caka e gaunisala, na vakau lori totolo, speeding, koya e tu taudua i cake. Io, O ira ga oqo ko ra mai vakavuna tale tiko na coqa. Qai davo tale i cake kevaka era mateni, ra vakayagataka tiko na yaqona ni vavalagi. Ia na ka kece oqo e wili ga, e davo ga ena nodra, na totolo ga ni nodra cici. Keitou saga tiko kina vakaukauwa. Au sa vakaraitaka tiko vei iratou na neitou na tabana ni traffic. Keda mani lai yaduataka na lori, oti dua na kilomita, dua na lori na ovisa, na cava ena kauta mai vei keda? Kevaka me levu na ovisa ra duri e gaunisala me ra, na cava, e sega ni rawa ni da vakavulici keda ga vakataki keda. Keda na kai Viti, me da vakavulici keda ga, ni sa tu ga na yalayala ga ni sipi ni totolo, me da yacova, na lako sobu mai, da muria ga ya. Kevaka o sa bera, tuvana ga vakatotolo nomu gauna mo lako yani vakatotolo ena vanua o lako tiko kina. Mai vua na noda via vakatotolo. Au raica ko rau na leqa qo mai voleka yani Kasavu. Baleta tukuni tiko ni rau sa calata nodrau waqa e liu, rau qai via vakatotolo i muri. Ko so na ka vaya. Na totolo ni noda, keitou sa via veisautaka neitou ituvatuva. Ia au qai nanuma tiko ni ovisa na sega ni rawa ni tiko na veivanua kece. Na ka kece e lesu ga vua na tamata yadudua. Lesu ga na nona vakauta ga na lori. Me kila ni bibi na bula, era vodo tiko na pasidia, vodo tiko na nona vuvale, tiko vua na ki ni nona taura tiko na iuli, koya ga me raica vakavinaka na totolo e lako tiko kina. Keitou sa, e dua tiko na, dua tiko vei ira na vanua keitou sa vakaraica tiko yani na yabaki qo me keitou vaqaqacotaka. Sa i koya na yadrayadravi ena veitolo ni sala. E dua tale na vanua ya, keitou na via vakalevutaka tiko beka na neitou na radar gun, na dakai. Koya me ra dau, ia na vakatau tale, sega ni keitou ga. Na tiko tale, e levu tale na lawa, na veitabana. Koya rawa ni ra veivuke mai ena kena vakalailaitaki na cici vakatotolo koya e vakavuna tiko qo na vakamate tamata ena noda veitolo ni gaunisala. Vinaka vakalevu sara, turaga na ovisa. Dere vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Otioti tiko ni wasewase ni noda veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli. Turaga na ovisa Rusi Tudravu, kerea ni dua mada ga na ivakasala raraba ena vuku ni veiqaravi ni se vei ira na liga ni veiqaravi, ni bera ni na qai dua tale tiko ga na ivakasala vei ira na lewe ni vanua. Vinaka. Au via matai, au via veivakadeitaki tiko vei keda na lewe ni vanua ena vuku ni lakolako eda na lako kina na loma ni yabaki qo. Au via kerea tale tiko na noda veitokoni. Nomuni veitokoni na lewe ni vanua. Au dau cavuta wasoma tiko ni tabacakacaka ni ovisa ena sega ni rawa ni na cakacaka taudua me maroroya na lawa. Ena vakatau tiko vei keda taucoko noda cakacaka vata. Au tekivu ena yabaki sa oti ena noqu lako wavoki, kau kerekere vei iratou na veiliutaki ena loma ni veimatalotu, ena nodra veivuke. Au via cavuta na vakavinavinaka ki na lotu ena vuku ni veika e sa mai, era toso sara ga kina mai liu na veitabana kece ena nodra veinanumi kei na nodra vakadewataka na itukutuku ka keitou nanuma na tabacakacaka ni ovisa me ra kila na lewe ni lotu. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka. O ratou na kena vunautaki na veika eso keitou nanuma me vunautaki. Na wa ni mate gaga ni veivakamatenitaki. Na kena laurai na nodra vakalolomataki na luveda. O ira na marama. Eso na kisi vaqo ka ganita sara ga me vakadewataki vakavinaka. Au sa vakavinavinaka tiko kina na veivuke levu ni lotu ena vuku ni kena qaravi na cakacaka levu qo. Au sa vakavinavinakataki ira tale tiko ga na turaga ni vanua ena nodra veikorokoro na kena qaravi na cakacaka qo, ratou na veiyasana, na kena veidewataki na tabana ni taukei. Vei keda raraba na veitabana kece eda veivuke, kau mai kerea tale tiko ni na loma ni yabaki qo keitou na vakabibitaka tale tiko na neitou na vinakata me keitou tara tiko yani ka viria tiko na ikawakawa ni kena qaravi na itavi. Au via vakabibitaka ni keitou na sega ni na cegu me yacova ni sa vakawabokotaki na wa ni mate gaga ni veivakamatenitaki na noda vanua. Ena noqu vosa qo sa tiko tale e dua na timi mai na yanuyanu mai na Sauca, mai Kadavu. O ratou tiko dua na timi mai na Vosa, ena vuku ni sasaga ga ni neitou vinakata me vakawabokotaki na wa ni mate gaga ni veivakamatenitaki. Sa tiko tale ga ena noda vanua na wainimate gaga bibi eso, hard drugs, ko ra tiko qo. Sa tiko tale ga e dua na tabana ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Keitou sa laurai tale qo, vakadeitaki tale vakavinaka. Koya me sa raica vakatabakidua tiko na tikina ya ena vuku ni kena qaravi. Keitou na vaka, ena loma ni tabacakacaka ni ovisa au sa cavuta tiko na kena vakabibitaki na neitou veiqaravi. Na cakacaka ni vakadula tagi, na nodra tagi na lewe ni vanua me laurai ni sotavi ena ivakarau ni vosa, ena itovo, ena veiqaravi ka veiganiti vata kei na ka e dodonu me vakayacori. E levu na ka e tu me keitou na qarava ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Yaga meu kila tale ga ni o ira na gone era tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa, eso era vakalelewa tiko qo, era nanuma sara tiko beka, au a cavuta tiko na vosa oqo ena dua na noqu interview, era sa nanuma tu beka o keimami sa agilosi tu na ovisa, me keimami sa na sega ni rawa ni cala. Sega ni kena ibalebale oqo niu via maroroi ira na ovisa. Au via vakaraitaka tiko ni dau tu ga na malumalumu ena veiqaravi kece ga. Ia, e neimami itavi ga na veiliutaki me keimami raica me vakavinakataki. Au cavuta tiko, sega ni dua na ovisa na vuravura oqo e taucoko sara tu ga vakadua na nona veiqaravi. Ena dau tu eso na malumalumu. Au vakadinadinataka tiko na malumalumu ni yaco, au sa via vakaraitaka tiko ni sa cakacaka vakaukauwa tiko na tabacakacaka ni ovisa me vakaukauwataka, vaqaqacotaka na nodra veiqaravi. Ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, au via vakavinavinaka tiko vei ira na liga ni cakacaka, nodra vosota tiko mai, me vaka au sa cavuta tiko. Keitou se tekivu mai na vula o Maji, na yadra bogi, na kena maroroi tu na noda bula. Keitou mai curuma na siga ni sucu, na vakatawase. Lako tale mai qo na vica na cagilaba, lako i loma. Toso tiko na veiqaravi. Kau vakavinavinaka tiko vei ira ni rawa ni ra colata galugalu tiko na itavi ena kena qaravi. Sa matata vavinaka tu vei ira na ovisa na veika. Dua ga sa na cala, sa sotava na kena icolacola. A sa matata. Vei au, keu cala, meu na ciqoma na veika e tau vei au. A sa matata tu vei ira na gone ya. So via veivakadeitaki tiko vei ira na lewe ni vanua. Au kerea tiko, kevaka e dua na ka e malumalumu kina e dua na gone ena loma ni tabacakacaka, me dau vakaraitaki mai ena veisiteseni. E tiko tale ga na neitou internal affairs. Koya e qarava na veivaqaqai me baleti keimami. Ke rawa ni dau vaya, ena vinaka sara. Mai na noda laki serelaka tu na veika ena Facebook, se na social media ko sa tu qo. Na nodra galala ya, sega ni via mai tukuna me ra, me kua, nodra galala. Au na taro tiko, ena yaco i vei? Ena yaco i vei? Na ka kece ena vinakati me vaqaqai. Io. Kevaka o na biuta tu vaya, ena cava, o na vukea na iwali ni leqa, se o kuria tiko ga na leqa. Koya au sa vakavinavinaka, eso era dau tabaka eso na ka era vakauta mai, keitou sa vaqaqa. Au via vakadeitaka, kau kerea tiko me kakua ni yali noda veivakabauti ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Dei vavinaka tiko na ovisa. Dei vavinaka tiko na kena veiqaravi. Era sa colata galugalu tu na itavi era qarava. Keimami sa ciqoma tu na veivaka. Au tabua sa vavaku vinaka tu na kuliqu qo na veika e, io. Levu na vosa, levu na veika era vakalelewa tu mai kina eso, eda raica ga eda sa dredre. Baleta eso era vosa sara tu ga mai, era sega ni kila tu na cava e yaco tiko. Eda dau via vosa tale, eda qai kila ni sega ni dua na, o sega ni via vakalusia na nomu gauna mo via tukuna e dua na ka. Ia, au sa vakavinavinaka tiko ga kina vakalevu, vakavinavinaka tale tiko na vale ni walesi ni rawa ni nanumi keitou mai vakaitavi na yakavi nikua. Sa tu vakarau na tabacakacaka ni ovisa. Au nanuma tiko me dua na naba qo me ra na taura o ira kece era vinakata me ra ripotetaka e dua na ka e leqa vua na nona veiqaravi e dua na ovisa. Na naba qo na 990 645. 990 645. Qo ratou na tabana ni veivaqaqai ni tabacakacaka ni ovisa. Kevaka rawa ni ra dau qirita na naba ya, me vukea na nodra vinakata me ra ripotetaka e dua na ka, ka na vukei keitou sara vakalevu ena neitou veiqaravi. Sa vakanuinui vinaka tiko na yabaki sa tu qo e matada, ena vuku ni kena da maroroya vata yani na cakacaka, ni kena maroroi na lawa ni noda vanua, me vaka ga na kena noda vinakata me vinaka na noda vanua. Ia sa na tu kina na noda itavi kece, na noda veitauriliga ena kena qaravi na kena itavi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, turaga na ovisa. Vinaka vakalevu sara na nomuni ciqoma tiko na veisureti ena nomuni mai vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu, da vakavinavinaka tiko vei turaga na ovisa Rusiate Tudravu, na komisina vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa. Sa na cava tale tiko ga kina na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domoiviti, kei na FBC TV, na wekamuni o Butabua. Ni kalougata saka tiko.